Tototsika lavany la mozika fa miasa tsika ty. Misy ty bagna iroavatsika sasany igny zegny nieritreritry fa zay niady tamin'ny fitondram-panjakanan'ny Rajoely igny zegny Rajoely fo niadivanay. Non, zay tsy niady amin'ny Rajoely fa zay miady am'le olo mitondra Tsimanjary io. Asa mazava aminareo zegny tsy spécial Rajoely fo zegny le ady natao tamin'ny firenena teto fa spécial am'izay olo mahazo place amin'ny fitondram-panjakanao magnano raha Tsimanjary. Agny le izy tsoboka le sasany metretre fa niala Rajoely igny de stand by aby zay jiaby. Surtout aminaka ça n'existe pas. Alors fa volanko sandra ça va pas exister zegny aminaka. Donc fa navy volavolanko tamin'ny live naka teto fa chef district Nosy Be Tsimanjary. Arambala j'y tiens jusqu'aujourd'hui chef district Nosy Be Tsimanjary Angelo. Raha misy azo am'izao fotoagna bordelika mihitsy ny bureau district Nosy Be. Kera misy Nosy Be ao zao bureau district Nosy Be lasa bordel. Bordel izy volako aminareo bordel zay bordely ohatsy sy raha manjary. Sambolo midika am'lera ty dirany le ty asa miasa le tsy asa tsy miasa. Pourquoi? Parce que la plupart ny mpiasa agnatin'ny sous-préfecture promotion canapé monsieur le préfet. Promotion canapé. Donc anareo mitraduit izegny le promotion canapé zegny am'le tiavanareo izy. Jamais baka subordonnenao hagnajanao. Tsisy andrany subordonnenao hagnajanao kofa promotion canapénao jiaby indroanandroananao pitrahanao. Normal reo tsy hagnajanao ary reo tsy hagnajasanao satria amin'ny eritreritrin-dreo sous-préfecture Nosy Be ny babanao bako ny reninao. Ok? Je m'adresse spécialement amin'ny ministre concerné zegny. Ministre concerné raha volanko zegny je m'adresse personnellement aminany fa mila aménagement total ny district Nosy Be. Aménagement total io zao. Aménagement total. Ny secrétaire ny recruter ny Angelo, tsy ny recruter ny fanjakana, ny recruter ny Angelo. Promotion canapé nazy koa baka io manambady gendarme baka Mayotte. Renseignement njab baka amitagnako babanjana ny zo gendarme Mayotte oty mahory. Business mandeha mare disanin-drako ty alatra vola tritra raha jiaby vola izo fa tsy miasa satria marary nagnadoso tseky marary mare ohatsy karakory farany. Ke iska rôlo jiaby tompiny vola matiny katramoen-drako ty magnotany amin'ny Angelo izy volagna tsara regny tsy hainy izy ndraiky mandeha mamangiso mitsidiky izy izo mikarakara andeha mipidiky drako ty amin'ny région adosony amin'ny sous-préfecture ampidiriny amin'ny région olo fampangalatra mpandrava olo velogno andeha ampidiriny amin'ny région koa andeha angalatra amin'ny région ke faites attention nareo amin'ny région. Kona Angelo nanamenareo magnangy andesa aminareo agny fa dahalo fa mpangalatra sandra. Fa ny prévenir anareo edy zegny ade. Za baka izy koa folo magnaraha Tsimanjary aminaka tsy raha melako velogno hela. Ke donc fitondram-panjakana vaovao zao io koa nareo tsy hetsika am'izany volagna manomboko niany ty tsy zavanareo akaiky raha momba préfecture de Nosy Be. Ho isy fiantraikany be am développement Nosy Be, ho isy fiantraikany be am tourisme déjà. Satria hainareo tsara fa Nosy Be tany voalohany mampidiky tourisme koa mbala Madagascar. Mbala Nosy Be ny mitana en tête mitana premier. Ke baka am sous-préfecture Tsimanjary tianareo tsy mety adosonareo aty mampangorohoranareo tsy haiko ny problème nareo ndraiky izy ty tsy afaka nareo aty ny hagnapotiky avenir ny Nosy Be. Io amizay ndeha mezagna tsigny fa fitondram-panjakana vaovao baka tsy nandray-ndraikitry. Fa tsy nanjary rango Rajoely zo za fa midradragna zo eto rango Rajoely. Mbala kitihiko ndraiky zo. Zoky be grevasy iska magnano live mivolagna préfecture Nosy Be Tsimanjary. Tsy mety regny ny lavaka sofigny nareo. Asa firy miliara tambatambazana nareo midoko io magnano promotion canapé piasa jiaby agnatin'ny tany bureau asany amizay. Firy miliara mavolagna ifananareo am ministre Tananarivo. Ifeny baka nareo. Anareo boko nareo Nosy Be tia raha Tsimanjary. Koa fa olo navy ao Tsimanjary anareo mangitakitaka anareo mangorogoro satria tegna mety aminareo. Anareo fa boko mbala miafatrafatra. Ke o zo zegny fa tsisy olo midika amin'ny lera normal fa
ty asa zany any miasa tsy ty asa za tsy miasa ty hoavy zahavy sambolo zegny amy lalagna nany ao vahoaka madiniky misy raha ilagna rô zegny mijaly ke mangataka aménagement farany zengana indrindra zay monsieur le ministre qui est concerné amy raha momba sous préfecture ny Nosy-Be fa zay hempaka ara potiky Nosy-Be nanjary maloto Nosy-Be feno jamala ara io rangona avy Angelo teo io Nosy-Be nanjary feno jamala tsy haiky jiaby ao cocaïne fo tsy haiky jiaby ao tebeky tsy haiky jiaby ao misy nify rangona avy Angelo teo satria tsisy mpanara-maso raha jiaby fa entrée libre sortie baranahagna entrée libre sortie baranahagna chef dahalo amy cocaïne jiaby mi réside Nosy-Be ao résident asazonareo sary antsaigny amizay tany tiako aviagna eto Nosy-Be potiky Nosy-Be tsisy raha manjany baka amty préfecture tsy mandray andraikitry ty ke asa ino zegny hevitry nareo ino raha tiataonareo amy tany Nosy-Be nareo mba gnontaniako satria tianareo loatra Angelo ty tsy sakinareo kitigny tsy sakinareo dosio ao tsy haiko karakory zegny le tegna programme nareo amin'ny Angelo ty vahoaka madiniky mila service ndreo mijaly agny ny tegna mampalahelo le vahoaka madiniky mila service ndreo mijaly ke hempaka zahay Nosy-Be koeze zahay kajo tananane potiky Nosy-Be tsisy raha manjary Nosy-Be tsisy raha mandeha amy lone na amin'ny hôtely na amy préfecture na amy topo tsisy raha mandeha amy lone ny Nosy-Be o tsisy kolikoly tany tsisy kolikoly mety posiko za raiky zao amy tribunal fo amy tribunal za raiky fo zao madio table rasé ndray mitondrasa milliard anao amy tribunal ro tsy mangala ro tsy mivolagna ro fo magnobokobigny mizanao bravo tribunal ny Nosy-Be za mi félicite anareo ao anareo bravo fa le reste signature fo amy Daoud ori ko tsy magnefa 1 million 2 million signé taratasy tsy signaviny Daoud taratasinao zegny nouveauté ny Daoud ao Daoud ntsay io io baka sakezany Angelo de mesh ndraiky izy karaha ty ataonareo karakory ma Nosy-Be ty anareo tompiny Nosy-Be io ke aveny subordonné ny préfecture jiaby bordel la plupart promotion ny canapé ny monsieur le préfecture sambolo mi traduire zegny amle fomba fahaizany izy fa ny fomba fahaizako izy zegny promotion canapé zegny promotion canapé za baka tsarina regny préfecture afaka mirecruter olo ivelany tsy olo tsy indriany fanjakana zegny tsara regny koe day fa za mety tsy mahay lalagna mety ampianarinareo za satria navy azokonono vonavy to i Angelo ty nisy olo apte capable be ny propose aminany hoe aleva za secrétaire anao za tsy afaka mangala secrétaire fa secrétaire tondroeny fanjakana izy lera izy nahita le tianaovany promotion canapé na ndraiky ni recruter na lena nampiasainy to mihinam-bola amizay mangalatra vola mikatra amy vola le vola ndraha midika eo jiaby amizay regileny asa karaha akory mbala velogno aboka olo nanaovanao zegny anao ndraiky ilaiko anao mahay raha diplômenao fa mila olo tindriany fanjakana araiky nalenao nitindriany ino nitindrianao zio baka volagna atao antena itoko na le tena hono carrément quoi ke mandeha ministre concerné o za koragna zegny nareo koa tsy mila Nosy-Be io potiky milatsaka agnatin'ny lavaka adreza fa nagnambarako olo nitondra Madagasikara farany Rajoely ty olo andeha angala retigny satria Madagasikara fa tsy manjary deja haraha mongotro rolo tsy manjary jiaby hasabe raiky manokana ke zay hempaka lahaby koeze kajo zay préfecture ny Nosy-Be tsonareo mba misy lavaka sofiny maharegny anareo responsable amizegny en plus regny ko agnoagny andeha agnampody sous préfecture raiky taloha anareo za voalohany contre fa mbarako anareo sandra eto mitadiava préfecture hafa fa mba lombolombony tay voangilo lombolombony tay zay tsy mila zay het tsy mila olo tsy manjary tsy lene zay kajo ke nareo mizahava olo hafa tokony fa nareo za mizaha olo andeha mpidradragna zay hay eto nakazegny eto ba certificat avagny raha jiaby andeha ataonareo ndraiky fa haiko planareo jiaby fa haiko fa regny fa navy aminakay aty ke aoka atsika hifagnaja atsika hifampitandrigny satria za tsy voly volagna nareo koa mamoa nareo magnaraha tsy mety aminaka nareo tsy maintsy volagno nakafa karaha zegny
Amzay magnasaby eriziky hoanareo satria mivolagna la vérité. Ataonareo magnasasa amzay. Ha magnangy magnasaby satria la vérité. I vérité i baka iza saha io. Le fivolagna vérité ngasa satria marary loatra. Iza tsy sandra tsy volagna la vérité fa zay hela habako kajo kajo zay kajo zay amin'ny angelo. Tsô misy managna sofigny maharegny agny. Mba hataovanareo ny tokony atao. Fa zay kajo hempaka zay magnano carte d'identité fo 500 000. Hanao mzumbo pizza ligny 2 fois 3 fois 4 fois les retours. Hein? Magnano carte d'identité préfecture Nosy be 500 000 francs. Aye reçu aye ticket. Anao koa tsy malany 500 000 anao tsy mavita carte d'identité Nosy be. Ambarako anareo tsara zegny. Lalagna naboaka ny fanjakana tambiagna malalagna zegny teny vahoaka vahoaka mipaipay. Magnano duplicata anao very carte d'identité anao 1 million. Oh, lalagna maniry amindreo lalagna zegny tsy haiko sa magnerany Madagascar. Zaho ka tsy midika Madagascar. Tsy haiko sa magnerany Madagascar karaha zay mbotra carte d'identité. Fa tsy ela miragna mbotra passeport andendafiko zalabe. Ke anjaranareo legneny agnabo an concerné amzegny mandray andraikitra amzegny. Ara ireko regny suite-ny zegny fa zaha agnajima. Ko nareo fa tsy agnanoasa nareo. Zaha agnanoasa naka, ary zaha agnajima marigny. Tambarako anareo zegny ade. Mbala tsisy rano volako teto edy volako viteko tsy viteko Zay aloha ny androany Rapitso ndray. Zay.